Hey, mi Bentu, estamos parchados por acá en una casa finca con unos panas. Y vean, me acabo de encontrar un murciélago, entonces lo pondremos en su especie. Y recuerden cuidar los animalitos y ponerlos en su naturaleza. Aquí tenemos este hermoso murciélago. Vean. Lo vamos a poner en su tomate de plátano, vean. Aquí con esas hojitas. Es la idea de coger fuercecita y salir.